Adalah musibah yang besar, tetapi ternyata masih ada dua musibah yang besar dibandingkan daripada musibah kematian itu sendiri. Makkeda tegero, Pak Ustaz? Makkeda adanna anre gurutta atau panritae, musibah yang pertama, musibah yang besar dibandingkan musibah kematian, iyanaritu musibah takkalupa tauwe lao ri amatengengnge. Musibah yang besar daripada kematian adalah kita lalai dan lupa kepada kematian itu sendiri. Yang kedua, jamaah dimuliakan Allah, musibah yang besar dibandingkan daripada musibah kematian, makkeda anre gurutta, iyanaritu musibah lalai dan lupa, takkalupaki aleta lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ini musibah besar. بالله من الشيطان الرجيم. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله، الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. قال تعالى في كتاب القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال رسول صلى الله عليه وسلم: أكثروا ذكر هاذم اللذات. صدق الله العظيم وصدق رسول صلى الله عليه وسلم. Saudara kaum muslimin dan muslimah, tomatoa malebbikkeng, silessureng malebbikkeng, jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah mammagi-magi engka riammasei ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. De'gaga werekkada kaminang maraja nawedding irampe ri lalenna assideppungetta ri wettu cinampae, sangadinna werekkada syukru mappoji lao ri aja sewwanna Puang Allah Ta'ala, nasibawai werekkada alhamdulillahi rabbil alamin. Kenapa kita mesti terus bersyukur kepada Allah? Nasaba atuo-tuongetta ri lino tidak terlepas dari seluruh nikmat-nikmat yang Allah berikan kepada kita. Termasuk hari ini, Allah pertemukan kita di tempat ini dalam rangka untuk menyenangkan atau untuk menghibur kesedihan, gundah gulana keluarga yang ditinggalkan oleh almarhumah Hajjah Jawariyah. Semoga dengan hadirnya kita di tempat ini, insya Allah mendapatkan cucuran rahmat dan berkah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarekkuammengngi iyaro barakkae engka toiha nalolongi alena tomatoatta almarhumah Hajjah Jawariyah. Salam dan salawat kepada baginda Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manusia pilihan Allah yang sengaja dihadirkan oleh Allah di muka bumi ini, sarekkuammengngi engka mancaji minadz-dzulumati ilan nur, mancajiwi sulo ri laleng pettanna lino, sarekkuammengngi wedding mancaji uswatun hasanah, akkacoereng lao ri idi maneng umma'na yang insya Allah matti riammaseki ri Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan kita mendapatkan syafaat dari baginda Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Saya ingin berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam kesempatan pertemuan kita kali ini. Mammagi-magi iya engkae maddeppungeng ri lalenna onrongngewe. Yakko engkai alena masara atinna, ada persoalan-persoalan, ada permasalahan dalam kehidupannya, mammagi-magi barakka assideppungetta ri lalenna onrongngewe, weddingngi mancaji saba engke Puang Allah Ta'ala nafalomo-lomoi, diberikan solusi, diberikan jalan keluar seluruh apa yang kita rasakan hari ini. Yakko engka ri lalenna onrongnge maddeppungeng, ada orang yang sakit, engke malasa alena, malasa to watakkale, iyarega malasa ati, kecil maupun besar, mammagi-magi barakka'na sideppungetta ri lalenna onrongnge, insya Allah weddingngi mancaji saba allalengenna engke Puang Allah Ta'ala naakkai penyakitta, diberikan kesembuhan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakko engka ri lalenna onrongngewe jomblo, mammagi-magi barakka'na sideppungetta ri lalenna onrongngewe. Engkaga jomblo? Ada, banyak. Mammagi-magi insyaallah barakka sideppungetta ri lalenna onrongnge. Wedding mancaji saba insyaallah dimudahkan dan disegerakan oleh Allah dipertemukan jodohnya. Yakko engka tomatoa na engkana bainena seddi, barakka insyaallah, barakka sideppungetta ri lalenna onrongnge mello doangekka. Makkeda insyaallah, mudah-mudahan bapak-bapak yang sudah mempunyai istri satu, barakka'na sideppungetta ri lalenna onrong, insyaallah engkai nassabari engkai Puang Allah Ta'ala natambai cantikna bainena. Cantikna, Bu. Nyata masih lelanre. Cantikna bainena, insyaallah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Irampe denre makkeda, akkatta assideppungetta ri lalenna onrongngewe, iyanaritu hanya sekedar meloi kasi ibatting iyarega meloi ibali sarana atinna keluarga yang ditinggalkan oleh tomatoatta almarhumah Hajjah Jawariyah. Nasaba memang, Pak, ri wettutta natuju-tuju yasengnge musibah, apalagi musibah amatengeng, musti mompo sarana ati. Sekarang yang dirasakan oleh keluarga yang ditinggalkan oleh almarhumah Hajjah Jawariyah, masare kasi atinna, bersedih, apalagi keluarga yang meninggal ini adalah orang tua yang sangat dicintainya, pasti akan muncul kesedihan. Ajja'na makkeda idi, Pak, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manusia yang tidak perlu lagi dipertanyakan keimanannya kepada Allah. Nekke ri wettunna, seddi wettu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diuji dan dicoba oleh Allah, ritujui tujunna yasengnge amatengeng, tette metoi masara atinna Nabitta. Matena Siti Khadijah, masara atinna Nabitta. Apalagi bangsata idi, Pak, manusia yang keimanannya keluar masuk, keluar masuk. Pasti masara atitta. Yakko engka baine mate, engka tomatoa mate, musti ero anakna masara atinna. Yakko engka anak mate, masara atinna tomatoanna. Yakko engka lakkai mate, masara atinna bainena. Yakko engka baine mate, masara kira-kira, Pak, idi? Masara mo kira-kira? Masara mato, Pak Ustaz, tapi dena malanre. Iyamitu biasa engka yangkalinga iyarega ita pakkita mata. Engka lakkai mate iyaro bainena, Pak, ri laleng kamarana marenne pinsang, nataro masara atinna. Isalai pole lakkainna kasi, mate lakkainna, marenne alena di laleng kamarana, nataro liwa sarana atinna. Tapi de'pa tu gaga yangkalinga di Pude, di Lompu, de'pa tu gaga apa kajajiang, Pang Imang? De'pa gaga. Engka baine mate, iyaro lakkainna di laleng kamarana marenne pinsang, nasaba malanre kasi sarana atinna, mate bainena. Engkana di Lompu? Engkana ga, Bu? De'pa tu gaga. De'pa gaga. Iyamitu biasa engkai kejadian, mate bainena, masara meto atinna. Mate bainena, masara meto atinna. Cedde'mi bawang. Bebbe wae matanna cawali, tetapi cawali matanna mellang. Sekira-kira metto laleng atinna, tege matu passambena. Iyero wita di Sengkang maega, iye di Lompu insyaallah, kofiro matu ditai. Aja lagi namate, Pak Ustaz, sedangkan lagi tomupi biasa engka mettona keda eloka sambe. Apalagi yakko mate mettoni, ha. Mudah-mudahan tidak ada di tempat ini, insyaallah. Betul, Pak? De'to gaga di? De'to gaga? Purapi mattasia tauwe. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memang, Pak, rituju-tujunna idi asengnge atuo-tuongetta ri lino. "Walanabluwannakum bisyai'im minal khauf." Ri tuju-tujunna atuo-tuongetta ri lino, mustiki nacoba, mustiki nauji Puang Allah Ta'ala. Dan salah satu ujian yang Allah berikan kepada hambanya di muka bumi, iyanaritu amatengeng. Pappada-padani essoe almarhum alena tomatoatta almarhumah Hajjah Jawariyah. Leleni kasi lecce kampong alena. Lesu ri pammasena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, jamaah dimuliakan Allah, yakko irampe yasengnge amatengeng, makkeda adanna anre gurutta to panritae, "Al mautu wal musibatul usma." Amatengengnge seddiwi mancaji musibah maraja. Kematian adalah musibah yang besar. Tetapi jamaah dimuliakan Allah, farellu ipahang sibawa madeceng makkeda, ternyata engka mopa dua musibah kaminang maraja daripada yasengnge musibah amatengeng. Ulangi pemeng. Kematian adalah musibah yang besar, tetapi ternyata masih ada dua musibah yang besar dibandingkan daripada musibah kematian itu sendiri. Makkeda tegero, Pak Ustaz? Makkeda adanna anre gurutta to panritae, musibah yang pertama, musibah yang besar dibandingkan musibah kematian, iyanaritu musibah takkalupa tauwe lao ri amatengengnge. Musibah yang besar daripada kematian adalah kita lalai dan lupa kepada kematian itu sendiri. Yang kedua, jamaah dimuliakan Allah, musibah yang besar dibandingkan daripada musibah kematian, makkeda anre gurutta, iyanaritu musibah lalai dan lupa, takkalupaki aleta lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ini musibah besar. Lupa dan lalai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah musibah yang besar dibandingkan daripada musibah kematian itu sendiri. Agaro bettuanna adanna anre gurutta to panritae? Makkeda ri tuju-tujunna atuo-tuongetta ri lino, mustiki nacoba Puang Allah Ta'ala, na ri sininna paccobana Puang Allah Ta'ala, iyanaritu ujian kematian. Na ri wettunna nakennaki yasengnge, natujuki ujian musibah kematian, magattiki aleta ipassanre lao ri Puang Allah Ta'ala. Segera menyandarkan sepenuhnya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba uppa-uppanna natujuki musibah amatengeng, nainappa takkalupaki lao ri Puang Allah Ta'ala, demi Allah, natujuki iyarega nakennaki dua musibah. Musibah kematian dan musibah melupakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah sebabnya nafarengngerangiki Puang Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "Alladzina idza asabatuhum musibah." Yakko natujuko yasengnge musibah, apalagi musibah amatengeng, magattiki aleta ipassanre lao ri Puang Allah Ta'ala. Sandarkan sepenuhnya diri ini di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan apa? Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Magatti aleta ipuada kalimat istirja, kalimat mappassanre lao ri Puang Allah Ta'ala, makkedatta, "Inna lillah," majeppu idi assaletta lao Puang Allah Ta'ala, "wa inna ilaihi raji'un." Matti seddi wettu, cepat atau lambat, suka tidak suka, siap tidak siap, pastiki lesu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Itulah sebabnya, assideppungetta ri lalenna onrongngewe, wedding jaji engkai mancaji saba, mapparengngerang iyarega mappangaja marengngerang lao ri amatengengnge, nennia pappangaja marengngerang lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Musti seddi wettu, Pak. Satu waktu musti ri laleng atitta metto makkutana, mette makkeda, "Wah, magiro Puang Allah Ta'ala napatuo tauwe ri lino, sisenna te pura tuo, napamate tauwe?" Pernah satu waktu pasti dalam kehidupan kita ini bertanya dalam hati ini. Karena manusia adalah manusia yang penasaran, Pak. Engka akkalenna, musti ro metto laleng atinna nasaba dorongan daripada akalnya. Makkeda, "Wah, kenapa Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan kita di dunia? Lantas setelah kita hidup di dunia, kita dimatikan?" Magiro sebenarna Puang Allah Ta'ala napatuo tauwe ri lino, nainappa napamate? Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mappebali Puang Allah Ta'ala dalam Al-Quran, makkeda Puang Allah Ta'ala dalam surah Al-Mulk, surah Tabaraka. Nulle apala maneng mua kapang di, Pak? Surah Tabaraka. Ibu-ibu e, apalagi ibu-ibu majelis taklim wita maneng e. Cantik-cantik wita e. Cantik-cantik, insyaallah. Tapala maneng mua surah Tabaraka? Ajana elona Ayu Ting Ting tapala, Liga Dangdut. Surah Al-Mulk, mappebali Puang Allah Ta'ala di ayat yang kedua, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Sengaja Puang Allah Ta'ala napakengka menciptakan kematian, napakengka yasengnge atuo-tuongeng ri lino, seddimi bawang akkattana Puang Allah Ta'ala. Apa itu? Ahsanu amala. Elo Puang Allah Ta'ala naita, elo Puang Allah Ta'ala nasuke, elo Puang Allah Ta'ala naukkuru, tegekko ritu atanna kaminang makessing, ahsanu amala, makessing amalanna, makessing to appalanna, insya Allah. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri lalenna iye aya'e, di dalam surat Al-Mulk, surat Tabaraka di ayat yang kedua, mompo sipakkutana ri lalenna. Makkeda maga memeng iyaro Puang Allah Ta'ala narampe amatengeng mariolo daripada atuo-tuongeng. Makkedana Puang Allah Ta'ala, "Alladzi khalaqal mauta." Al-maut mariolo Puang Allah Ta'ala narampe, nainappa nateppu Puang Allah Ta'ala wal hayata, kehidupan. Muncul pertanyaan, kenapa sih Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebutkan terlebih dahulu kematian daripada kehidupan? Jamaah yang dimuliakan Allah, makkeda anre gurutta to panritae, engka tu saba'na, engka tu hikmana, mage narampe Puang Allah Ta'ala di dalam Al-Quran mariolo amatengengnge daripada kehidupan. Ada beberapa hikmahnya. Di antaranya, jamaah yang dimuliakan Allah, makkeda anre gurutta to panrita, yang pertama, aga pasabari Puang Allah Ta'ala narampe amatengeng mariolo daripada kehidupan. Seakan-akan hari ini Allah Subhanahu wa Ta'ala meloi naparengngerangiki Puang Allah Ta'ala lao ri atanna makkeda, "E atakku, ri wettummu tuo ri sellebo'na tanae, ajja lalo muattempoangngi alemu. Hai hambaku, jangan sekali-kali dalam kehidupanmu itu engkau menyombongkan dirimu di hadapan Allah maupun di hadapan sesama manusia." Nasaba magi? Nasaba uppa-uppanna, namu maga tanrena bateta sombo matempo, tette matoiki mate. Na ri wettutta mate, tidak berguna kesombongan tersebut. Betul? Betul, Pak? Kalau kita mati, tidak berguna kesombongan. Apa yang mau disombongkan, Pak? Seakan-akan makkeda Puang Allah Ta'ala hari ini, amatengenna almarhum tomatoatta almarhumah Hajjah Jawariah. Makkeda, "Ita manekko, fakkita matammu, palolo akkalemmu, pappahangi atimu makkeda, de'na wedding toi matempo-tempo ri wettutta tuo ri sellebo'na tanae. Nasaba uppa-uppanna te mate, de'na gaga angke'ta ri lino." Betul? Seakan-akan Allah Subhanahu wa Ta'ala ingin mengingatkan kepada kita, tidak ada kekuasaan, tidak ada kekuatan yang besar dibandingkan kekuatan Allah atau kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idi atae, idi tolinoe, kecil, rendah di mata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa makkokkoro mega toni tu, Pak? Sekarang di akhir-akhir zaman, wah, liwa batena matempo. Nasombong-sombongkang alena, napi cedde bawang menre dallena, puah, matojoni ellonna, de nalo gili ri bali bolana. Betul? Makessing lanre ellonna diretto lanre. Apalagi makkunraie, taddampengeng maraja, narapi wettunna irampe. Tapi makkunrainna mi Soppeng. Idi makkunrai Talompo, insyaallah lebih faha. Tacoba taita pa makkunraie ri wettunna lao ri acarae, apalagi acara botting. Wah, napake maneng tu pakeanna, Pak. Anu tempenni nipake, napake maneng. Apalagi yasengnge ulaweng. Napake maneng ulawenna. Napake maneng pottona, mappammula jarinna gangkanna limanna. Akhirnya apa? De nulle kasi mallekkong jarinna. Nataro eganna pottona majjajereng. Namu de namakate makkakatto. Namu de namapella mappapitto supaya maddetto-detto di ciccinna nai-naite bali bolana. Kada puah, gerta apa di cantik pa ciccinna. Iyaro to di Soppeng. Iya di Lompo insyaallah. Ah? De to gaga. Di bottingnge piditai. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa yang harus kita sombongkan? Aga melo yattempo, Pak? Coba taite, Pak. Harta kekayaan yang kita miliki, namu maga egana sogitta, namu sogitta langga-langga tauwe, yakko mate tauwe, yero waramparatta, de'na makkeguna ri seseta. Betul? Coba ni taite, Pak. Namu maga egana otota, 10 otota, 10 motorota, na ri wettutta mate, yero anakta, yero anakta mattelpong, aga natelpong? Ambulans. De'na gaga cinna-cinnana anakta makkeda aja na mattelpong ambulans, na engka tu otona bapa'e 10, ale mai seddi, yellurengi. Tidak ada, Pak. De'ga cinna-cinnana anakta mappalurengi. Male nomoro HP-na ambulanse, sideceng-decenna yakko iyaro ambulanse dihubungi, na engkana malai. Na terpaksa kerandana masigie, itu pun kerandana masigie tairettonni. Jamaah dimuliakan Allah, namu maga egana otota, Pak, de gaga cinna-cinnana anakta pallorongiki. Pak, metau ammengngi, makkeda aga, makkeda masseta-seta matu otoe, wenni Juma'na tega benni muni calilena. Ternyata balesu mokkoi gonci kontakna. Nasenni bapakna engka koro. La ilaha illallah. Padahal balesu mokkoi gonci kontakna. Jamaah dimuliakan Allah. Coba ni taite, Pak. Namu maga egana silangga-langga sertifikatta. Oh, tanata maega. Bahkan tanana tauwe taingau to. Tanau, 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 tanau. Oh, tanana to tauwe. Sisenna lao mangukkuru tana, sijakka dua jakka nala tanana tauwe. Adi yatto de topa ustaz, de to wale tanana tauwe. Tapi memang de natale tanana tauwe. Sisenna mabbangung ki te bola, oh, jompina mabela lanria. Iyaro di Soppeng. Di Lompo insyaallah. 11 12. Namu maga egana tanata, Pak. Yo, sininna tanata di Lompo idi punna maneng tana. Tapi ite, Pak, ri wettutta mate, ri wettutta mate, paling tanah pemakaman, tanah wakafnya tauwe. Di mana sebentar dimakamkan beliau? Di atas. Namu maga egana tanata, Pak. Tanana mato, tanah wakafna mato tauwe iyonroi. Coba lihat, Pak. Ri wettutta mate, dega nagaga angka-angketta waramparatta. Coba lihat, Bu. Namu maga kessinna kamaratta, fasilitas di dalamnya lengkap. Ada AC, ada kipas angin, ada televisi, ada radio, ada WC, ada spring bed. Tapi coba ni taite, Pak. Bu, yakko mate tauwe, mattama di lalenna kasiratta, masuk di liang lahat, alas daripada tempat tidur kita adalah tanah yang basah dan dingin. Maka semua yakko tangassoi, yakko de'na bosi, yakko bosi loppoi, tattappu tau di laleng, nange-nange te di laleng. Betul? Hati-hati jamaah dimuliakan Allah. Pura si tauwe nafattama di kasiratta, natutu si te fafeng, maka semua yakko fafengngero engka kesempatanna fakebbu fafengnge, nakattang, biasa to de'ga kesempatan nakattang, mabbulu-bulu nati tonna. Betul? Jamaah yang dimuliakan Allah, apa yang harus kita sombongkan di hadapan Allah? Apa yang harus disombongkan di hadapan manusia? Na ri wettutta mate, de'na gaga angke'na waramparatta. Begitu pula pangkat dan jabatan, jangan sekali-kali kita sombongkan di hadapan manusia, apalagi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba ni taite, Pak, namu maga tanrena pangka'ta, namu maga egana gelarta, ri wettutta mate, batu nisan yang kita bikin paling ada dua gelar. Apa itu? Almarhum atau almarhumah. Coba ni matu di pemakamangnge, Pak. Tacoba-coba sappai, yakko engka seddi batu nisan koro matu, engka insinyur, profesor, doktor, SH, SAG, dan seterusnya. Tarette-rette sangat jariku yakko engka, Pak. Yang ada paling ALMH, almarhum, iyarega almarhumah. Apa yang harus disombongkan, Pak? Pangkat dan jabatan itu ditinggalkan. Apalagi paddissengeng, ilmu. Jangan kita sombongkan sikolata matanre, na itu natunaini tauwe. Nasaba magi? Ketika kita mati, Pak, ilmu tidak berguna lagi. Tapi engka pasenna anre gurutta to panrita makkeda, "Nak, yakko elo muko mappunnai tu waramparammu lino ahera, yakko elo muko mappunnangi tu pangkat dan jabatanmu lino ahera, yakko melo muko mappunnangi tu paddissengemmu lino ahera, pakkeguna laloi sibawa madeceng harta kekayaan, pangkat dan jabatan, ilmu itu di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala." Caranya, Pak Ustaz, yero waramparatta, Bu, aja laro tasekkerengngi, jangan kita kikirkan, assidekkaki tapessui ri lalenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa makkokkoro maegani makkunrai liwa batena masekke. Liwa sekkena tu, apalagi masekke lao ri kallakkainna. Silalona kasi lakkainna pole mabbalu bale 500 sebbu engka saro-sarona. Endi, engka saro-sarona balu-balu 500 sebbu elli bale. Nale bainena, wah, macawa-cawa. Sisenna bae lakkainna mattama ri lalenna kamar mandi cemmi-cemmi, mappaccing-paccing. Selesai itu, marakko iwe'na, marakko timunna lakkainna. Cappu tole'na, elo mattole. Kada, "Ndi, bara engka doetta 20 sebbu gitu." Sulla matanna bainena. Kada melli-melli tole, cappu matu doi atai. Silalona doita 500 sebbu, Pak. Yabbera di baineta, na 20 mi cebbu yellau, bah, sulla matanna, liwa sekke'na baineta. Yero bainena di Soppeng. Insyaallah Pak Desa di baineta di Lompo insyaallah. Lebih pesullana watanna. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa yang harus kita kikirkan, Bu? Bu, namu maga egana ulawetta, Bu, tataro di lemarie, tasobbu di hana, spring bed ta. Namu mateki baja, Bu, mateki baja, insyaallah tinai di mappunnai. Siapa yang punya, Bu, kira-kira? Istri muda. Maga, elo mupo. Makanya, Bu, setelah sebentar ini takziah, lesuki di bolae, tala maneng ulawetta, tabalui atau katalangi ustaz e. Apa ustaz e membangun pondok sekarang. Ah, ya sedekkangi. Yakko teasi malangi Pak Ustaz, alangi masigi e, mabbangun te masigi ta, insyaallah. Mabbarakka. Jamaah dimuliakan Allah, begitu pula pangkat dan jabatan. Pekko carana yappunnai lino ahera? Caranya, manfaatkan, pergunakan pangkat dan jabatan itu untuk kemaslahatan umat. Seperti Pak Desa. Mohon maaf Pak Desa, saya dengar 1 tahun ini sudah menjelang 1 tahun. Mudah-mudahan kita doakan Pak Desa kita ini dipanjangkan umurnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kekuatan dan petunjuk kepada beliau, sehingga insyaallah memanfaatkan pangkat dan jabatan yang mungkin, kalau kepala desa berapa tahun? 5 tahun juga? 6 tahun. 6 tahun, insyaallah. 6 tahun dimanfaatkan untuk kemaslahatan umat. Yakko baja sangadi Pak Desa matei, baja sangadi Pak Desa matei, insyaallah sudah ada bekal di akhirat kelak. Apa itu? Pangkat dan jabatan yang sudah dimanfaatkan untuk kemaslahatan umat. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu yang pertama. Apa sebabnya Allah menyebutkan kematian sebelum menyebutkan kehidupan? Seakan-akan Allah hanya mengingatkan kepada kita, tidak ada kekuatan, tidak ada kekuasaan yang lebih besar dibandingkan kekuatan dan kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, jamaah dimuliakan Allah, apa hikmahnya narampe Puang Allah Ta'ala amatengengngi mariolo daripada kehidupan? Iyanaritu seakan-akan elokki nafarengngerangi Puang Allah Ta'ala makkeda, semua manusia, semua yang ada di bumi ini akan mendapatkan kebinasaan. Mate maneng tauwe, Pak. Sininna tolinoe mate maneng. Iya makkenyawae. Yang namanya bernyawa pasti mati. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Kullu nafsin dzaiqatul maut." Tungke-tungke makkenyawae pasti narasakang yasengnge amatengeng. Hari ini Allah Subhanahu wa Ta'ala ingin mengingatkan kepada kita, cobai taitai almarhumah Hajjah Jawariyah. Batena tu alena manre, batena tu najai kesehatanna untuk hidup selama-lamanya, untuk hidup bertahun-tahun. Tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala berkata lain, tidak. "Kullu nafsin dzaiqatul maut." Kemarin Allah Subhanahu wa Ta'ala gilirkan almarhumah Hajjah Jawariyah untuk berpulang ke rahmatullah. Lele lecce kampong lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala di alam barzah. Artinya apa? Nafarengngerangiki essoe makkeda idi atuo-tuongetta ri lino pasti engka cappu'na, engka cappa'na, cappu iyarega acapparenna atuongetta ri lino, iyanaritu amatengeng. Semua akan mati. Presiden mate, gubernur mate, bupati, wali kota mate. Sisenna elo narampe paccama, nasitampe paccama. De' naite paccama, tappa langsung makkeda cama, naite paccama, campo mate to. Akkeda no pale paccama, pos nakenda to paccama. Semua akan mati, Pak. Orang yang berpangkat mati, orang masyarakat biasa mati, yang kaya mati, yang miskin mati, bapak-bapak e mati, ibu-ibu e mati, ustaz e monripi. Oh, semangat lanre wettunna Pak Ustaz dirampe, wah, mate, wah, loppo paha. Penuh dengan dendam. Marimunri mutu Ustaz e mate, Pak, ini kan macceramah. De' tu na mungkin handle mana pangimang. Tapi jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, taddampengekka maraja. Amatengeng ero, de' natajeng tauwe, sogi pa tauwe. Amatengengnge, de' natajeng tauwe kada engka pa pangkat dan jabatatta nappa mate tauwe. Amatengengnge, de' natajeng tauwe kada engka pa paddissengetta, matanre pa sikolata pa mate. Tidak, semua akan mati, Pak. Hanya persoalannya sekarang, Tidak ada yang secara pasti mengetahui dirinya kapan, di mana, dan bagaimana. De'gaga misseng alena uppanna mate, tegi matu mate, maga matu amatengenna, tidak ada. Seperti almarhum alena tomatoatta almarhumah Hajjah Jawariyah. De' siseng nengka pada waktu hidupnya di alam dunia, tidak pernah sedetik pun memikirkan bahwa mate matu di Salasa jam 15.15. Tidak pernah beliau memikirkan sedetik pun beliau akan meninggal di Lompu di hari Selasa tepat pada pukul 15.15. Tidak pernah, Pak. Oleh karena itu, jamaah dimuliakan Allah, semua pasti akan mati, semua akan mati. Hari ini Allah Subhanahu wa Ta'ala pertemukan kita untuk mempelajari kematian tersebut. Kehidupan kita ini akan berakhir dengan kematian. Yang ketiga, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, hikmah daripada Allah menyebutkan kematian sebelum kehidupan. Mage ro sabana Puang Allah Ta'ala narampe amatengengnge daripada atuo-tuongengnge. Yang ketiga, makkeda anre gurutta to panritae, seakan-akan naparengerangiki essoe Puang Allah Ta'ala lao ri atanna yang senantiasa melupakan kematian. Makkedai pangulutta Ali bin Abi Thalib, menettunna Nabitta, sahabat yang paling pintar, bahkan ditellai babul ilmi, pintunna babanna paddissengengnge. Baginda Ali bin Abi Thalib berkata kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, majeppu idi tolinoe, takkalupaki lao ri duae, takut kepada dua perkara, mitauki ri duae passaleng, na iyaro passalengnge musti nalolongi tauwe." Manusia takut dua perkara, yang mana perkara itu pasti akan mendapati kita. Musti rasakan maneng. Apa itu? Idi tolinoe metauki kasiasi, na mustiki kasiasi. Idi tolinoe metauki mate, na mustiki mate. Makkeda magai? Coba taita, Pak, tolinoe. Metau aleta kasiasi. Buktinya apa? Mulai dari subuh, mellanna matanna, jama-jamanna pikkiri. Tegaka matu majjama, nawedding engka dalle, nawedding engka yanre, supaya kita hidup seterusnya. Betul? Bahkan ada itu keluar pagi sampai pagi lagi, keluar subuh, pulang subuh, dan seterusnya. Sampai-sampai de'na napegau'i parentana Puang Allah Ta'ala. Nataro elo'na runtu dalle supaya engka nanre, nawedding alena tuo baja sangadi. Itu kita takut miskin, takut miskin, dan pasti kita akan miskin. Yakko to mate, Pak, de'gaga to sogi wettunna mate. Orang kaya mati, orang miskin mati. Ketika dia mati, tidak ada kondisinya, tetap miskin semua. De'gaga to sogi ri wettunna mate. Coba taita, Pak. Yakko engka to mate nau maga egana waramparanna, iyaro anakna musti lao di Pasar Kajuara, iyaga Pasar Sentral, melli kasi, aga nakkutanang, "Tabe Puang, engka kasi masempoe?" Tidak mungkin anakta cari kaci yang mahal. Akkeda, "Tabe Puang, engkaga kasitta tabalu masuli'e, tasseddi juta simetere, apa iyaro bapakku to sugi?" Tidak ada, Pak. Kalaupun ada anaknya yang membeli kain kafan 1 juta 1 meter, natiwi lisu, manrasi pangimang. Makessing meko pangimatta malolo mopa, malessi mopa. Yakko lato-lato caddoro-doro tona imatta, ai, nagetteng-nagetteng ero kainge, manrasa pangimang. Kada mana kemata dalan radi kada kai kasi masuli tu pangimang. Sisenna mate siseng pangimang, kada, ya sisenna mulia kasi pale, de na ulle kasina. Pak, musti ro kainge matedde, Pak, namanya kain mahal, 1 juta 1 meter. Tapi rata-rata yang dibeli itu pada-pada maneng. Ero kasi napake kasi-asie, ero kasi napake to sogie tette mate pada-pada. Ero tappa ciceng bawa cappana igoncing sek, tappa ero pangimang nagetteng maranrang. Betul, Pak? De'gaga to sogi ri wettunna mate. Nah, ini yang kita takuti. Kita takut miskin, satu waktu kita akan merasakan yang namanya miskin. Kita pun takut mati, paggangkanna mate tauwe, Pak. Paggangkanna mate tauwe. Coba yang taita, Pak. Sekarang ini musim-musim penyakit, pancaroba, musim penyakit. Penyakit yang sekarang banyak apa, menjangkiti kita adalah batuk pilek. Ya, di bolae, Pak, nakena manenna. Sekarang masih agak-agak sedikit sakit, tapi insya Allah wale barakkana di pacceramai, insya Allah na mamagi-magi mancaji saba Allah Subhanahu wa Ta'ala sembuhkan. Coba taita, Pak. Yakko malasa tauwe, more coba, ampa more tauwe. Siwenni ni te, duampenni tauwe, tellumpenni ni tauwe, de namanya patinrota nataro ore. Masussa pa panedditta, mapeddi ulutta. Apa yang dicari, Pak? Aga disappa yakko malasa tauwe, Pak? Pabbura. Kada emma'na, tellung essona more de' manyawa tinro, mapeddi ulukku nataro. Ellianga pabbura. Sisenna ero bainena lao di tokoe melli pabbura, Pak, pabbura ore. Sipapeng, dua papeng, tellu papeng, ifaccappu. Cappuni pabburae. De' gaga pinrana, tattambami ha. More mettu toni tauwe. Tattambani sussana mappanedditta. Aga si dipau? Emma'na, de'na nacoco' iye, de' nacocokna. Makkeda, siagani papa, siapapani wanre pabburana. De'pa gaga, tattambami ha oreku. Tiwika di dottoro mapparessa. Kenapa dia pergi memeriksa di dokter? Karena takut mati. Idi metauki mate, paggangkanna te mate. Jamaah yang dimuliakan Allah, taddampengeng jam berapa mi? Pak de' wallupai pakai jam. 11.24. 11.24. Aya, sedikit lagi. Dijama memang ni monri. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiga hikmah kenapa Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebutkan kematian. Yang pertama, neloraki Puang Allah Ta'ala marengngerang ri tuju-tujunna atuo-tuongetta ri lino. Jangan sekali-kali kita sombongkan diri ini di hadapan Allah, diri ini di hadapan manusia. Nasaba magi? Nasaba ri wettutta mate, de'na gaga guna-gunanna semua apa yang kita miliki. Yang kedua, nafarengngerangiki Puang Allah Ta'ala makkeda, semua manusia yang bernyawa, kullu nafsin dha'iqatul maut, pasti akan merasakan kematian. Yang ketiga, jamaah dimuliakan Allah, Allah mengingatkan kepada kita ri tuju-tujunna yasengnge amatengeng, makkeda iyaro amatengengnge tidak pernah melupakan manusia. Hanya saja kita manusia senantiasa melupakan kematian. Mudah-mudahan jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kehadiran-ta di tempat ini menjadi salah satu obat penawar kesedihan daripada keluarga yang ditinggalkan oleh almarhumah Hajjah Jawariyah. Mudah-mudahan kehadiran-ta di tempat ini, insyaallah, menjadi wasilah, menjadi asbab maegaki marengngerang lao ri tuju-tujunna amatengengnge. Dengan sendirinya, insyaallah, maega to marengngerangki lao ri Puang Allah Ta'ala. Yang terakhir, kata Rasul sallallahu alaihi wasallam di dalam sabdanya, "Aktsiru dzikra," banyak-banyaklah mengingat yang namanya, yang memutuskan kelezatan. Hadzimil ladzat, yang memutuskan kelezatan. Apa itu? Kematian. Mudah-mudahan dengan hadirnya di tempat kita, di tempat ini, insyaallah menjadi sebuah renungan bagi kita, insyaallah menjadi bahan pelajaran kepada kita, sehingga kita banyak mengingat kematian dan dengan sendirinya banyak mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala, banyak mempersiapkan diri ini sebelum datangnya yang namanya kematian. Sekali lagi kita ucapkan, selamat jalan wahai ibunda, selamat jalan wahai saudariku, selamat jalan wahai sahabatku, almarhumah Hajjah Jawariyah. Mudah-mudahan sebentar Allah Subhanahu wa Ta'ala mudahkan engkau di dalam seluruh proses-proses pengurusan jenazahmu sampai di liang kuburmu. Ya Allah, barakka sideppungetta ri lalenna onrong wedding jaji. Engkai mancaji saba sinampe sebentar di malam pertama beliau di alam kubur. Mudah-mudahan engkai mancaji saba assideppungetta ri lalenna onrongewe. Engkai Puang Allah Ta'ala nafaloangi kuburu'na almarhumah Hajjah Jawariyah. Mammagi-magi barakka assideppungetta ri lalenna onrongewe. Wedding jaji engkai mancaji saba engkai Puang Allah Ta'ala nafabelai kasi almarhumah Hajjah Jawariyah fole ri paccallanna kuburu'na. Mudah-mudahan barakka assideppungetta ri lalenna onrongewe. Wedding jaji engkai mancaji saba engkai Puang Allah Ta'ala nafariorennu, dibahagiakan, digembirakan almarhumah Hajjah Jawariyah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala hadirkan di dalam kubur beliau taman-taman surga. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kepada keluarga yang ditinggalkan. Mammagi-magi engkai Puang Allah Ta'ala iwereng asabbarakeng, diberikan ketabahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena memang engka jancinna Puang Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "Innallaha ma'as sabirin." Napojiwi atanna Puang Allah Ta'ala, ya engka sabbara ri wettunna diuji, apalagi diuji kematian. Ya Allah, kita berdoa kepada kita sekalian yang hadir di tempat ini, yang masihlah Allah berikan kehidupan, diberikan kesempatan hidup sehat di alam dunia. E Puang, tajelloreng lalo kakasi laleng malempu, laleng macinnong, sarekkoammeng ricappa-cappa atuongekku ri lino, Puang, wedding ufaselennekeng sompa-sompa madeceng ri siseta, Puang. Sarekkoammeng ulolongeng, wappunnai, ukatenni masse pammaseta nennia addampengetta. Ya Allah, ya Rabb, jikalau besok lusa Engkau datang mencabut nyawa ini, cabutlah nyawa ini dalam kondisi husnul khatimah, beriman dan bertakwa kepada-Mu, ya Rabb. Ya Allah, jangan sekali-kali Engkau memerintahkan malaikat maut-Mu datang mencabut nyawa ini ruh ini, tubuh ini masihlah berlumuran noda dan dosa. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Jamaah Tazkiratul Maut yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sekira-kira iyanaro kapang nawedding irampe ri wettu cinampai. Sekali lagi, mamagi-magi engka napabbarakka Puang Allah Ta'ala, sarekkuammeng engka toha kasi almarhumah Hajjah Jawariah nalolongeng yasengnge barakka. Amin ya rabbal alamin. Lebihnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, kekurangannya dari Al-Fakir Arifin. Kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala saya mohon ampun, astagfirullahal azim. Kepada para jamaah sekalian, saya mohon maaf lahir dan batin. Akhirul kalam, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.